اللهم صل على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Gracias kunda ben kanto jamal mbal kontonna urayna la hasar kola controla mum khalsari minna control dila na alfa ba man na ke mo memba surba kabin futa kuba hana ko mo be konton hanna control di na khalifo ma sitin khalifo nolmu memba kaba karambati ha konton controla mum khalsari hanna siti president konton fanin jahon karamba controla mum khalsari hanna alfal konton yang memba surba di konton na kabin san nazer ha memba surba jula baya al konton memba alhaji karamba kabendu hal me belden nin konton controla mum khalsari hanna control di alhaji muhammad lamin touré alhaji muhammad lamin drame alci alhaji umar ba touré alhaji muhammad amin danso pandi muhammad lamin danso ha konton controla mum khalsari na control bunya control abisila situ kono mo me belden nim khasatan hanna sirfu ba konton haydaralu bin sitin kono jani sitin ko kan hayba fo de haydara na control khalsari bisilama ani kila bundin ke mebe dunya tun kunna non to mulbina lan na mela na control khalsari bisila belden nim hanna control khalsari na si sila kundango ma si nyokolu almamolu bi konton na dingra to jang controla mum khalsari imumay belden ni hata na karamo matura silla bayin tura hi konton controla mum khalsari hata si amume belden na kafe ma hatu mambe tokla mo si hako tunyo dingrala hanna control di be kilin nama wonyale sitin kon jang katrabe nkaramo kolma salm karamo batuba bonsolu hi konton karamba ngol mul bi jang akema na musuma na control khalsari abisila me belden ma khasatan mi Sheikh Mustafa ba konton na hatu adin karankan na wato inna mengina na ku controla mun ba harsare ha konton dunya controla famajigo controla bare min binna organisateur konton na memba ba fode controla mun harsare controla memu yo dafno ha Sheikh Mukhtar Kunti Al Khawsi ba konton na nasabu ni ma fang atal Qur'ano ni kilin ngenja mengina wala yo atala hanna ke mo matara alquran tafsiru najam an atala hantul harja alquran tafsiru najante bi duwala menina la dingara wala muk ba fala nka almu nasima la ha jato kende kisho nin tangoni hijabo ke bi duwala bare ngi kilinkinna me belde nin nyante nen karamo holu hata ku haku na mi holu hibe konton bare muslimo lu mun bi sitin kono janga mullo mamullo kanun telu habibu homma kabir burkina ba konton na control mum khalsari bare hanna control khalsari ne si ma muslimo be ma mun be bi sitin kono ana mu'mina la nyinna mena ha ka habula madad dahri bare na control khalsari bi sila bel denema hanan na karamo ko la sene na ke mo na tafsir la ba tikal ha mullo a sheikh ustad kangura grasi min ala adam tala alqurano suratul maida ay keme ay lulu bi binna wal hadada am tan na barangalu o budal fundula minna na ka mo la sene tamba fala wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh marhaban bikum ayuha sheikh wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nake abarka almisara la ila fundu senala kila kormona barkola mbe muslimo be konton na ila control kono la hafu be ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh talibul mudron hana wala datu sagi mba tala tarala mbe mun fala almani sahabu benna baro fanga ha halsa tala fanga jato ha muta kila barko sabula be udunna mawdu ko la insha Allah astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa al-hayyum wa atubu ilayhi allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa al-hayyum wa atubu ilayhi allahumma rabbana amanna bima anjalta wa attaba'na rasula faktubna ma'a shahidin wa ittaqullaha wa yu'allimukumullahu wallahu bikulli shay'in alim لا إله إلا الله فاستجيب لنا لا إله إلا الله لا تزيغ قلوبنا لا إله إلا الله وتطهر ذنوبنا وبحق أنزلناه وبحق نزل على محمد وما كان محمد وآمين بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي أعوذ yo autangai murunu
بالله يا الله يا من الشيطان gille seytani yogo yogo yemma ma gille seytani dabara buru ma الرجيم gira wara fogani malaka fogani malatu fogani allahu ne madingranda mansudu بسم الله hala irkabu fiha bismillah munjiriha mursiha الرحمن قل ادعوا الله او ادعوا الرحمن الرحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم yo bada mutala ay keme ayalu labi suratul maidat konla inshallah ko ya ayyuha atala hadali ankungo akatluwo alladina yo mbatal muhallama amanu atal multongondiyata dingrayin to jang nam bawo atala subhanahu wa ta'ala munga dinnan na dino to ba bantan wonya sifanye kan barla munna wolu mu nyokon kawandoti khanyokon yamari kunyu malake nyokon fatan kujahoma ana tannan na dunya to tego fanan mun so fanan to benyen do kana bula do haketo fonse la tangano nyokon to nyugoma ana tanna dunya ho fanan yasifanye bawo fere wonte adama dingiyen fo fen fulo nyin fo nyin na haben ibulu wole khero kam adama dingiyen wole mu dunya khero ti ani algiyama khero nim kul ko rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasana dunya jan khero an wo mande nyin na ko fo xam milliard marade adama dingili se balu nyamenna alum mambule nyokon gasito almi nyokon to nyigi do man do ka afanga la manan kunti khasilan alanya nyokon bara nyoko yato wolle se adbalu toben atile nyokon alanya nyokon bara nyoko yato kun ayu nyinnata hana wolela atala hadali ya ayuha ankungo akaduluwo alladina mbatul muhallama amanu atel mulu tongondiyata atel mulu belarin ala la sotola ali belarin kila la kila ya la ka fatanta ala la ali belarin kila la khibaru la khafo kinte bayila wala musafanga la nati ante bayila mume kumo be fokate lende shahadatu bainakum alu sedo bo alu nyokon tema de alu sedo bo nyokon tema ija hadara al mautu tumom na ninsa ya ta man sedo lankene mata asita ahadakum alu do kilimma sa ya sabo sita do kilimma imun ngalon hafo kije kililo dan kunnale I kanna futong I ka sa ya masoto wonya imi ke ile kele to iba fe khamun ke munti imman wofo nin dulu bi la hi sara hafo ka dulo nyi sara nin ko bi nu ko minte mai ho fanan fo ni ba fe fana khamo do gere fendola iso fole na gatara man si ke sulu soma isa diama le janin ke betalala satra meki fitinati ite koma inal wasiyati hina wutu moto saya na tu moto al wasiyati wala musaran qannaroti hi kan isara isnani mughfula la de mughfula ni bi sara la mughfula la jawa adilin mughotilin fula fanan minkum sawante atelu sawante la mugholuto nu wonde minkum atelu misilimo luto nu wonde minkum atelu sawante la lu kono mugholuto aw akharani nu wonde mughfula min ghayrikum alula lu kono mogo tanolu to natra lu kono mogo luntije allu mogo kuta habilo kono nu wonte sate kono nu wonte aw akharani dol ko kono to ko mo hofla min khayrikum mum man ka alla dino tanoto na hatra muslimin lentije albesate munna muslimin tije ali ki sara mo ko tenna alla ke kenya to munte muslimin jatiti nam in antum tumo min natelu darabtum nalu waya sita
fil ard hata banko kan alwaya ta albata aliya me fono ko sa ya mi so to ko fo mi silmo nyala fa asabatukum musibatul maut fa asabatukum anna tana tuturo ki atala na tana la siro kalma musibatul maut saya masibola ayo nyina na sabo nam bawo shede ya yalum ni hamman so la dalo la saha nam tabo tawo maka kumo ka resi me atala watu do rano kuna so leke ana hana ya maro leke bari sedo ala dalo inte kota habisuna kuma kalisi fulo mutahila lo ça fait obata ke filma dit ça fait o shede afon na akele ça fait awa nyabe ayo nyi nanje ayo mun kante imamul makiko kar hanu musikilo nyimbo le kono la ma'ana wa iraban wa hukiman ala irabo to ba mano to ba kito to ba afano ku fasaru mum arano ayo mum fasaru na binya hambiri o dole minti nje ayo mun kono la so rinte infananto fasaru la lutema mun kasa mun fasaru okay nam hafa ayo nyin kajige ta tamimu dari le la kuto anu udei bunu badaa imam buhari ha hadiso ina bole dara kutini halabo wulu fulo fanan tana halabo ha hadiso muta sayyidina abdullah ibn abbas ma radiyallahu ta'ala anhuma ako tamimu dari keta anu udei afandindingi ifulo ba kan hatani sagi makkanin samele tema se ta gagaro le kana nari bar wotu mo tilbe na sara dino lo to imam muslimiya fundin ke do na tanalo ko silo doma ki be hata gagaro la isa fundin ke makubu delu sahamile mu wata ta fatu je ana tane sara ni lu fulo la akhala kele ala gagar fin lu dibulu akoy yen ko na isa gita lo makisa nyindun alamu holu bulu bari ahamunke parce que abese karito dina dun kontiti wotumo imandu muslimi atofolo namu aka letero safe akawo danoto aka moromoro aka bulala donoto abul fenga kasabo ha beto safe je godo konti mitru ha be safe je hana abul fenga made ho dibulu kona fata ituluna tanna wo la firin ita hata dole ko ji taranga le mu dole ko veri le mu tasi fen dole kemu a beto ben ni sano le ha penti ha mamu mamu godigela namu godigela mu ha mamu sano la fenga yimu godigela ti godigela to ben ni le mu bare ha mamu sano la ala marsa ndi ti beto voleur mamu ineti namu ita ta yinjige ita ta wotaje ha fen dole luta ita ta dum sa wantele mu holbulla woluna tana za wante bulfen la saha itata letoro ingelje garabo nata letoro la firin itata tara godige ji taranga yinna kumo bije bari imanyin je donoto namo ina tana ta himanyin kai mambule nya folode ina ta mata himanyin ka kom mbadinge a jangarilinge aka firo kele haijara ba iko kami jara de ko fa ha fendo bula bulfen to ka ha agaga ha ka balutu ba ako kai man femba abulfen la de ko mba woto na amman fem firi kabral botila ka man fem firi mba woto na ka man fem firi abanta jitaranga dole ko mo fonya ala do no to manwoje ka wo fale nya de aka letoro sa fi habla do no to nga letoro wala firin iko kitole man fenje imam fenje ki man fenje wotu mole wulna tana ta hay idala kasi alala kila yin sallallahu alaihi wasallam nam alala kila na tanna ikili ki kanne ikali ina tanna ikali ki man fenje mundu dibulu na ta wala dibulu akala abulu ma
abol ma ko tahbisunahuma kali si fulo muta no de seda ma si mo fula muta do o ko la fana ruwayato do nata tamimu dari fan hayin bange namu o akoto mo kama mislimeya ako ayo nyin nata manna akenin afandin din ko la ka ayo manna mo ko takamma ako dum ki mam mislimeya ako ita same inu sahami go woko inu wotini je isauma ko budeli ibn abi maryam amru ibn al-asila mawla la famu namu I khawle inu wala tahata same saya jangaro tatamuta woki saraila ka godige jitranga ta wala miranga to parce que wo voleur bale bola itata ga makango do ma wulikili darham wulikili ina tana godige nyinge madin makka lumoto bari abungo bani hasimo luha nyimma lonno wotugo bulunu ikayen kita hain soto nyadi ako kai ha santa mimu darina adoho le ma udei akala sa wul makiyo wul ko katel ga tindi isa gidi ko itata ne be mo kan kisini ne mo bama sallallahu alaihi wasallam ikayen ko tamim dari ko ki manyinta bari ko mbata mo do ko ka ha setel ma ko wul kili tamim dari fan ko ka mislimerin ko la kana tana ta kila ya kayilo akunto to nyala ka ko ka agagale ka ke mi do vele ka ke mi do ba ka bunyo gulo no ala kullu halin akenata la sotole nam ayo wala mindi nam atala hadali min ba'di salati yo alibi la qalilatu majaman la hansara salikola la hansara yuqsimani la hansara salikola la hansara salikola jang Allah kila sallallahu alaihi wa sallam atotun se mo la kalila hansara salikola le wasai tanna ko wato la hafisa nyontile namu tigi la hansara salikola yo mo honi maleko mulse kilin an in wol se jigi la hansar tumo wole in mul be sila wol se jigi la hansar tumo wole malaiko let malaka fulo nyuli la sede ya semu tammo ma wotu mole wala khala hansara salo voler bunya han mo jamata tayga ko salatul usta ko la hansara salo le alla kila sallallahu alaihi wa alihi wa sallam atetun se mo ko lula kali nin nyambo bulati tema mela nabi me ayta de asila khalifa nga da kan da mun kammala fase kito mutanya tun tema ba ni sa wahayo na ta tema ta kiti wodro na ma mo ya sa ma nyamena mo nya itan na nte na te iko ma tente je bi nyamena mena la kiti la nyadi se wahayo ndela yo namu tigi wala hakya se wahayo tuje hakiti mfanga Kenya ma namu asiye mo golla lo la ansar sal kola ninna ta filalo to alla kila habange sallallahu alaihi wa sallam akonu mo ko mungi kalila ansar sal kola faninya kan kisa talabin ya be diminima الله أكبر من قلف على يمين قاذبة بعد القصر لقي الله وهو عليه قد بان نعم مهم وقع يكلفني على الله أنصار سالكولا إذا على تعالى بينه يا أبدي من ديما الله أكبر على لك سيبولنا تنا بارا ولدا صلى الله عليه وسلم على من يمون جد كيسو جد لكيلا بما على من دين لكيلا سيبولما ولكن تفسيره فمبا تاتا يمكن كنت فيلو بلاتا كوسيكو بلاتا مولتما قولي لك لله هنسار سالكولا نعم ساني سنة مهول باتو كو واتو بيا كيلين عليه كو كان كاي كالي واتو بي ابو كولا فولو لالك يبان تو خلا ولا يا حمدي لا اكين نعم باو من سنة دو بيبل من كيلا سنوتي يالون كيل الله كيلا صلى الله عليه واله وسلم اتنشم ولا قلي لا هنسار سالكولا iteluna tana kumo wo fasari ko kila tunse mo la sal kalila sal kola ko la zaru jamaatiya
sena imamuna maliki namu ani imam Shafi'i namu ani kafnyoko radiyallahu anhu rahimahumullah ta'ala wolu nun kali ko nata makka ni madina no hakare kelbi ni kito be telebulu imam maliki ni imam Shafi'i tun sata mo wala kali minbaro kanne alla kila minbaro ya isa tay mo wala kali minbaro ya le namu hayita ko dingira fa nga fisale nyohonti dingira lu fa nga fisale nyohonti la sal ko la mu de bari dingira lu fa nga fisale nyohonti namu tigi nin kali do ki tara makka bayna rukun wal maqam sata mo wala kali nonne Abu Hanifata namu rukuno ni kila le minbaro ya no wa hawo ko wo man wo kota ako munna sabe no mu dingira ko mari mbalati mo min ni ko bala ko to kila dala kaliji wona to chiro ma bari sunna mo golna ta laban ina ko nun kali do am wota da kisi kali nonne ki man dingira ta atala dum bata dingira ta da atala fanga ko arano ko bada salati ko sal kola iyo akwana kulupa kono pa atala fanga bata dingira ta o atala fanga bata wato ta ken atala bata wato ta ko bada salati iya bata wato nam bon kila natala wa salo nyin kila natala kila sal kola Shafi'i natana fo ko kulaji ko kila hal ansarota parce que salo kila salo wato salo bi wato lono kulaji ko kila hal ansarota ko to mol mu kallu wato ti wala fana kallu agole namu ina tana ino ho masaba fanan kalilo nyin fanan to mo ci kalimun fangada mo ci kalimun na namu sunna mo holu tata mun kan wol ko mo ci kalibillahi la billahi ko fe melaw kan namu atala dum mi kalibillahi doron fangala rano kono janna hi kalibillahi la ko hi kalibillahi la kolo kifulo ci kalibillahi fal yaqsimani billahi fulo hi kalibillahi la namu fa yuqsimani billahi namu fulo hi kalibillahi la atala hayna dali ako dingila do to ako khulli i wa rabbi akafu ye kiyo ngan kalim marigola ako dingira do to ko tal wa tallahi la akidanna asnamakum ako tena ibrahim bangito ako ngan kal alala alla jalang fa yusuti ale namu wo tilen alla kila sallallahu alaihi wa alihi wa sallam imamuna maliki khamani nangolu imam maliki ka ta hamadi nangolu tara munkan isi qad billahi la ilaha illa huwa ma lahu indi haqqun madina golti si kalin ne la namu nin ko goleata imam Shafi'i na la mukolu tata munkan mo si kalin nyinna billahi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahadati arrahmanir rahim ladhi ya'lamu ma fi sirri ma ya'lamu min al-alaniya الذي يعلم أين الأعين وما تخفى الصدور ما له علي من حق تمام إمام Shafi'i tun wala kalin la nasi ta dando ma asafin kyara no laka I kali alquran fanana Imam Shafi'i ako ko kulu modi ka kan muntara a haje ke ba dole la yamani abe mo la kalila alquran la kain ka muta jomma wo ko ka muta mazani lama khalisan ko ka ki ha muta sen abdullah ibn abbas lama namu hafa ko mo si kalile alquran la namu har nimbi suna mo holo be ke kafirati donc mo ku ci fa wodu mo ci hakilu tuwol kule muna adama dini lu bakan ki nyohonna kafiriya kila man to sallallahu alaihi wasallam I bakan ki nyohonna kafiriya alla kila wulun da mita wulu alla kila kisine mo bama kar nim mo holu tun dala filite tati kali jalanga la fangala jalanga mutum be batukan ama fo yen ke bat kafiriya da sa fu ka ko la ilaha illallah namu bara ma fo ke bat kafiriya namu
إمام أحمد بن حنبل وما أدرك ما أحمد رحمه الله تعالى أحمد مجنتي ni hammu tariho nyinin kasa Ahmadu Sifaye wotun se numu ho hi kalikila la sobe kan safa ka fara tobo mata ma fike bata kafir Allah wa in tabtum na lu tahaddathika ko sobe ba fongo jerin kola ti taranga nyin jerin kola le kuma mu fula nyoko nyindi na lu tahaddathika la nashtari thamanan hanyim fo hafo comme ala la kalilo me wo falin me wo falin dunya wo falin dunya ko me dunya ko falin bigi atala la kalola نعم ولو كان هذا من كاليلو ني اترم بين كلا جاء قربا بعد نفاسو لكما ولا نكتم شهادة الله atala hanke mun sedo to me wonu humume إنا ntelu nunga wonu إجام wotumo لمن الآثمين ngan kale alla na manamata ke junubin tumbalti نعم فإن أرسل ninyin ko dun ta geya ba jitranga bata de maka ninyin ko ta geya على nimma أنهما habo ko nyiru mo fulo mulki kalwonya استحقا ifulo ha ke soto le de إثما junubi to barola فآخران amma woto mo ko tan fula le benada يقومان mul bilola مقامهما ifulo lo dingirato wol fanan yi kali wol fanan ngani kali ha fo kitel fulo fure la woli fulo wol fanan benali lola hi kali ni lu kan ha fo ki ha kali lo munke wonte to nyati nyinne muto nyati ha nuhune من الذين muhabu muholuto استحق عليهم الأوليان awulayani woli ya fulo sabati ta muho muluma sawante woli fulo woli bilo la mo fula folo wasiyatu mo fula folo ni lulo dingira hi kali نعم استحق عليهم الأوليان woli ya sabati ta muho fulo muluma ويقسمان ifulo hi kali بالله ala taala la hafa ko sedo ni lu hajam faleke نعم la shahadatuna hikali altala la man siya la hafa kitelu fulo la sede ya haqqu wala mutun yati in shahadatihima hasha yi fulo la ton kali loti ni lati da mun fo wa ma yatadaina ntelu sa wantela mo ko dum man dan sagu inna ntelu nin afanya la nyulula idan wotu mo la min adh-dhalimina mfana batala banjunu binto ton juguntungulti dalika yo wamin joti adina wala khasutu ayatu ki khana sedo luti ki hana tindirke ayatu ki hana tindirke bi shahadati sedo lula ala wajhiha do nyulu nyatilinga aw yakhafu nu wonte mo ko fula folo wala ta silang an turadda aymanun ki kanana kali kutalasagi bada aymanihim italila kali folo kola ni khalo wattaqullah alusila ni khalo ko hafo koni ihi kali amena to ama mo ko tasano kali la hila kuma ke fan nyati to mando sisila ko nam wattaqullah alusila ngala nyaade nja sede wasma'u aluka alutulolo fengela atala bali ya marna munna bar mutaro la merola wallahu nja sede altala la yahdi alqawma amemu hokanda alfasiqin munketa fasihoti munketa fasihoti muho fasiho atala mewo kanda mume fona hatu bola tege mum mayto fona hatu bola tege mum mayto nam يوم يجمع الله الرسل
alu lungu fin kon de alu lungu fin kon alu fan yili bulade alu fan yili bulade alu kanani na lungu kude alu fan yili bulade alu kanani na lungu kude yajma'ullahu altala be la kafuro kele numena arrusla ala kila lula hakila be kinyo honkan bira kilinto wobe kele numena nja hasede de mo kanani na lungu kude fayaqulu atala sen dali wulungo maja ujibtum alula mo kholo khalla jabiro ke munti ngali kin kala ta kila la sema kontel mu alatin ki hambato I ha jabiro ke munti qalu kila al sen bange wulungo la ilma lana don ni dambudo to da ya mun fo malo innaka ite atala anta fanfan allamul ghuyubi itel mu ko madran ki alin lonnati dole ko ayoni ninna ta mun kamma alile hayi ta mu la kaljamin masilan ninne namu aljamin masilan ninne lummenna nin altala bela dendo kela kila mu holula hi nininka imantolu la jabiroma ki khi jabi munna ili makilirin ko la altala kilin baya kan ko kila alse nyinne bange la ilma lana ko lundin tambulu malon I kan jabi munna malon akoto lolu ko mo sabu ka altala masilanga sabu altala la masilanga wulunga na algamalo lu masilanga wala sekila lu fanga fundo la nyina kan jabi ro kele munna sabu ki malon Allah akbar I lolu ko ko nyin ka ko la ilma lana londin tenteli bulu akoto ntelu malon I kan jabe munna geto ngawolo long mun be le jabiro kono mangolong lolu ko aljama masilanga nyin ko nyin ne khake ko han kila mo hal bange ko ikuralingo kabirin atala na tala fundu masigo di makina tana tala jabi Allahu akbar lolu ko akko fundi silanga nyin man kila lu soto ki hajabiro fanfanka anyalama katala kole ko kila mo ko la hawfa alayhi wala hu yahzanuna bari algiyama makama to lumu do dingira manajilo lumu namu nin jahannama tanata anala kurunda kanga abode to wo dafen metu anabe metu kila metu dafen kote metu illa jassa lirukbatayhi wa yaqulu nafsi sefe wolungo to nin jahannama nata arjanna nata atala masya nata malaikul nata jahannama bo girim kurundata annabi metu kila metu mo kote metu fo beki nyongi kumbalin kan wolungo ya ko mari ngungo Allahu akbar lolu ko gonon ne katala se nyinin karo nyinke ko nabi mursalino safa yen ko londin tembulu fo itele mu ko be lonnati alla kila han bangele kisini ne mo bama akote na jibril man wuli ka ba masilana aljama la lo masilana la ka kuluma jebota anata na fundubula akote na jibril yen ku falta la man nyam fanta man ba allamu yaghfir li ma taqaddama min zambi wa ma ta'akhara sina jibril ka ya muhammad la tasqaduna min qawli zalika al-yawm ma yunshika al-maghfira aqwal gamal lulungo kise fenje ikulumo la wulungo wosi la nyina ila atala la fa fanga Allahu akbar lulu ko nyinin karo nyin ta hatake andi giyama jahannama hurunda tumo wole ko kila la jabiro mu inati lulu ko maja azibutuni fi sirri wal alaniya hafo allamu wala hal jabi munna gullo num bangeto hakke begro kamma kafiro liyen akoto mo ko kila safu ye kollu nin tambulu de gullo kento itla ko no ngolo lolu ko nyin ko don mundi akila la hadithu sallallahu alaihi wasallam al jamal musini kisa man tolu bay ala daloma kasi al man toje abenya nyana imi na la daloto malekul hadu na tema
abu malako ni ko ummati ya fa yen ko nyimbulu ka nyin tuje ki malo ko maza khadasu min ba'dika fa aqulu lakum suqan akoy malo ki hamunda mti ko ma ko zafu ko mbal jam fati ka abe wole la nyinina abe wole la nyinina bari kuwo kundi na kembe na be kumonyu be mu me fanga be kolla mo ho hakkan ka silan dum minnya kila mo ko la jabiro nyimbe kala nyinti dum minna mo ko tambe na la mun kala jabiro ko tentino wulungo ma woto mo ho hakkan hasilan wulungo wolenya atala buluma ka hamira wulungo ma himira wulungo ma de nam wayo ko reyi yo atala hadali ako wato fin konde Muhammadu ba qala Allah tumo min atala hayin dali ya Isa sinna Isa yin akite Isa o ibn Maryama ba dingo uzkur nimati na nemo fin konde na nemo ala fin konde alayka nganema mun ke ite Isa ma atala hadali ako sinna Isa ka ho fin konde wala walidatika anina ngan nema mun kima ainina alu nemo wajan sanyende nemo wajan sade wofin konde o fin kon ngi dina ma ina le mun na mi nyokoti mun jirita duniya gan dunana mi nyokoti to akema ma halfani bulola wo mun nema baleti ngi telefonan ke dignity mun fatan fala wo mun nema baleti o nemo wofin konde idal mindi ayyatuka ntelehi isembenteya biruhil qudusi na de maro nela na fonyu senula wala na de maro neti wala musena jibrilati asebulay ko iki ko mo honi ni ne ibidango jang abiko Allahu akbar tukallimu an-nasa ise mo holu fanam bange nyoya itele ni mo holu bangeta fil mahadi hatrebeji ba fitoto ngawo fananki yenne ne mo jansade iso to lungole ibangeta ala bange kama inni abdullahi akontemu ala la jongoleti suratu maryam konola wa kahlan ike turama fanan nga kitabu la jigima ike turama fanan ike bayarin kola ngalinjila dima wotumo ngalinjila dima ila keba ya konola dingirani mohodolu bije mulu so roke mulu ha so ro dunyin to ko sena isa ka ali afatu tale atala na tana yelati osono sa halale bari hafakante jigila bitugu mulu ha siko dun wato wuli den ayo nyinela mansola dalo nyini hada miro la saha abesirin abetilinin algiamo lela barfoni ha akorosi dolu ko nimu algiama nyinin karoleti bar wo man kala jigola bayiti sena isa be jigila hadisu na tatul mun be sahari atala dalo nyim fanan hiso lunalu iha bange samana kato jama'a ta mun kan sena isa be lato mina sebe sanji bi sabanin saba bar dolu ko sambi sabanin sabante ko sena isa kete kila ta ce sanji bi na le ko la ke katala kan ko kahala iki ko annabi me dolu kita nyamena akita atiye sanji bi nani ana tana tu alam mogolu tema jana belela hansan bisagi ko la ka bina la jigila de na jigita abina la san bina ne koten badula hala ala san bisa go ka be kala san kemi sanji mo ko le musina isa seti modul ta tawlika dole ko ka ti san bisa bale asan bisa bani sabole yeleta ka bina la jigila la sai san bisa bani saba kuna san bina no kamali ko to makatala bala furfin alam talala wala alama talala alo talala akadala hadali ako muhammadu batu mofin ako sina isa ka tu mofin konde allamtuka ninni la don alkitaba
tawreta la ngila long tawreta la intel hila long tawreta la والحكمة ngila long لم تكن الكتابة ngila long linjila la ngila long ne linjila la والحكمة anin londi muna fama nga londo dima fana takatso londo ngo fana dima نعم والتوراة nga tawrata londo fana ngo fana dima le nga tawrata londo dima le jani linjila bina والإنجيل na tana linjila dima ha tawrata sariyanga dolu na swala hebru hala نعم واذكري tumo finkonde atala hadali atena isayen ako isa ako tumo finkonde تخلق ni be daro kela من الطين habobo hoto حياة الطير iki fendola mumbe kiko kono sifa amma boka kono dade alal taala mo kono dalati وتلجيا akoko haka بإذن aka bije fendo da bo hoto abikiko kono sifa kiko kono sifa de atala so kono dade kono ma tala da fendedi alam tara ila tayri ako fi man kono joba fogo won safati abisa pa safade kunto atala da fendo wote de rahman ma so be kono بإذن wala ke sena isa a fendo dale ikiko kono sifa kono mo jama hanfasu wala mu fongote hanfasu te ni tonso acha tonso sifa leda نعم بإذن atala la dinyola فتنفخ woko la se fero ke فيها konoto فتكون fiha boho woto fatakuna boho nyiseke طيرا ba fingiti بإذن nala nyiningila barasi ba hata minto nahi ba na tunanta manyamen o ma tunanta nyali ma seyel ma ke bankoti baske banko abuto banko loto harjigen tala sena isa memo harjigeno نعم وتوري الأكمه ngab jara lo fanan ngo fanan kafila mujijato ma ngab jara lo kiyen ise bala jahu tolu jara le bala jahu tolu mulla bala jahu fimma be mo mulula ise ulu jara le والأبرص yo lakma tuburu lakma وتوري الأكمه moko mul soto nyantila ise ulu jara le moko mul soto nyantila ise ulu jara والأبرص bala jahu tolu fanan ise ulu fanan jara بإذن nala nyiningila na dinyola na jamaro kono وإذ idal minti تخرج الموتى ise fure fanan na bole agaburo kono akendo ni atala tara nkonga fure le kendeya fure se kendeya iyen senna isa بإذن nala nyiningila senna isa aka samu le kendeya le bunu no ke ba fula fanan na kendeya aha musukoto do fanan na kendeya aha jariya to do fanan na kendeya dolu ko kala mo le kendeya ringe mume mo lulu aha munna kendeya fureto وإذ tumo fin konde كففت بني إسرائيل kafaftu bani israila ninga bani israila ngolu buluto muta عنك ima haduni te matumo minna eko kibe tali sankola ndunti ni te eman sino ema إذ tumo fin konde جئتهم ni na ta bani israila ngolu kan بالبينات dalil geluti فقال الذين mokolu ko كفروا mulu kafiriyata منهم ito إن هذا akila baro nyi ko nyin te femfendi ina ta munti ten إلا سحر fo korte de مبين korte mun bilan kin mari وإذ atara hadali ako sena isa ako tumo fin konde ite isa أوهيت ninga lili hammo londo di إلى الحواريين hawariyino lumade fani getugo lumade أن آمنوا nki ha son nta atalama
وبرسولي أنا كلاوا ولا مسينا إساتي ngoli le kamo bula ifundo to jani ibe silema isiti manyamen ibe sontema قالوا iko آمنا akui banta tolitongo ndi atale matatunya le diroke واشهد sede ambati ke sede fanandi بأننا hafa kuntu lu hawari no lu telefani ke tugolo مسلمون kuntu lu fankulu la ta tala le amaru yende telu fankulu la atala le amaru yende واذكر إذ atala hadali ako sena isa ako tumo fin konde قال الحواريون tumomunna nimfani ge tugolu nata hidun ila kebato wolu mu sena sama unuti kahana fo abange sena isaye يا عيسى akite isa wo ابن مريم namara badingo هل يستطيع ربك yo afo isi marigo tarano ba isi marigo hal yastati rabbuka ayo nyin fasaro karmo ni no mambe nya fasar nyato de munna da miro betilini munna ten hawari yino limewo fono ila forin ko la wa asadu bi annana muslimuna hafata la kona seno تيجي نعم hal tastati wala kabarano do kono hal tastati rabbuka hafo iseno imarigo tarala nyamba iseno imarigo tarala nyamba ayuna jila ka hal jigiro ke علينا nteluma مائدة kini fela من السماء habu sanga mafangala bawo sena isa yayi masoto mumfe sena isa nabe bola wato don mo mun salu ako hashiyamu ho wulu saba wulu nani kumolum isa tra iba dolu bako munna dolu bako batu kangalama dolu bako jangaro libila dolu bije wulu beni la jangaro no wasiya sena isa jamano jangarto le siata atala wala katala hal mujijato ke jangar jaroti awa mu khol salu ako wolila donc dolu bije feda nim fen tibulu finginte sama bije satra ferenta la siya awa donc konko shimuta wala haki atala sena sama'un matara ka ta sena isa tarayya kuna sanu atala tara la yino di yenne hakino di makene nin konko himta ina ta wana tana nin foyen sena isa ko yanki hasilan atala nya ay ko man kafiriyade isa fe ibi fundo masigila kino nyin domola ha tala to nyaladi halaki nabe mo to nyaladi isi fundo fana masigi baratala la mujijato dalilo ka wakolu ni ha karaka nyini abulo ase dendele malaro la dafe woduna tangamandi naje kila kisine mo bama afanga si mujijato ke atala anatala mun kai ni atara mun na meso ngakela munna dendele malaro sala dafe ni man ta halak tanga dron man to salagi awa sina isa kabri hayin fayin afada na tana son hakini fetara atala na takini feti barki kana da mara ibadum kan sawma isadumu sawma isadumu rala barki kan fe namara ni hadumu ni fata ni follow ni jatra fe kili arif ni fe mun konti jigita jama be sadumu nun do hadumu no woje boje do hadumu do joje do hadumu fe me bala wato ba nyama ni follow hadumu dam ta nyama la banna mo wasa to nyale bari kida tana wala fe ngatu ki ba wala marlawo atata ki kun halagote ibe halagita Allah akbar atala hadali ittaqullah qala sena iza ahabange ittaqullah akal sinan alanyade in kuntum sartinal keta mu'minuti qalu ibeko nuridu akun la vitanyina la koni anna akula kunga dumuro ke minha atona jigitamma وتطمئن قلوبنا nganso ndomene masiga lavana ونعلم nganin long ngalondo hajidi nyina an qad sadaqtana abo ki haton nyala bangenyende abo ki manu be molede ونكون ngake fanan عليها kini fe najigoma من الشاهدين sedo doluti mu labana mole abo ko kini fe digitam male habatan nan be mole do asabula نعم قال عيسى kabri hayin bange sai na isa afana an bange atala bange ابن مريم namara ambadingo اللهم akum marigi ربنا ya rabbana koto ya rabbana ita marigo أنزل مائدة kini fe lajigide علينا ntuluma
من السماء abo sanga ma fanga la de تكون wolungu hake إذا saliti لنا inteliyen wolu kita teben dimasima نعم تجدي نعم لأولنا atake saloti intelligento folo eliyen وآخرنا anna mbonso mulbena la be sake salilunti وآية ake kawa ku fananti منك hafate tela nola ya munkila ne be moye وارزقنا ihanso kino nyina وأنت itatala خير الرازقين etel musoro la be to nyima may mati قال الله atala hadali subhanahu wa ta'ala abesena isa abala batala duwa jabi إني akata tala منزلها kabe kino na jigilalde عليكم sena isa la muhuluma ومن يكفر banje hasede de ni muhumin kafiriyata بعد kino nyin fe nyin jigirin kola aluma منكم aluto فإني atala hadali nje hasede de nte kata tala أعجبه kabo to ya hankatala de عجابا ya hankatala لا أعجبه أحدا am kanti mo kini ya hankatala wo ya hankato sifala من العالمين dafin altema ما شاء الله dafin altema ما شاء الله wole be kola e wakalta ni wonte nin dole munu itun sabai gannu baratala nata hakko mun na tege awa sadulan tada awa e wole be kola isonta sina isa tala kino jigita e hadumu imeta kan bari ina tana lahido bayi kika na fenna mara ita ta dole mara e har mara jammenna atala ya kato na tikan hebe yelema heke haki fonnin kelke gongoti haki molke kungulingiti hane halagi algamal musini mo mulla ya hankato hagole mo beti ni mo hosi gisa wollemo kila manto munafahulu ani sena isala kinife jigita mo mudu maten ani firawna la mo holu walla la hankato hagole duna mo beti etelle bi darki lasfal minan nar wo ko la mo jaman janama mo taba holude ne bi non kanne Allahu akbar ina ya rabbi am gital janama tama wa inna Allah tumo min atala hadali ako sena isai ako tumo fin konde tumo min atala hadali tumo min atala hain dali sena isai tumo minna ako mo waji kuru iji muhammad ba tumo fin konde qala Allah tumo min atala ben dalila qala Allah atala ben dalila sena isai habbe huroke ana mo golila ya Isa akite Isa o ibn Maryama namran badingo a anta afoite qulta itel hanyum bange linnasi muholiyen ittakhiduni alunke wa ummi anna ilahaini ala fulati itel hawo bange min dunillahi hatala tuje qala sena Isa sen bange hatara fundo be jerilin a fundo be jerilin atala nin karuna dafin be tem algamal mutini subhanaka ko seni abiye ma yakunu li nyimman kande ya mume an aqula ma kun ma femfo laysa li bi haqqin hak mun hakken denye sefe num mankan ko ngo bange no mankan meoke in kuntu ninketa qultuhu ko ngani ko bangele faqad alimtahu faqadi ngankali alala kada alimtahu ibatalu atala nam ta'lam ma idel ha fennu ningi long fi nafsi mun bentala miro to har ma fondala wala lamma bande man fenne long fi nafsika itala latigol kono marugo innaka ite fanfan ita tala anta ite lamul ghuyubi itala mu kuma drangi alinu lunadi ma qultu lahum man fem fo yen illa ma fo fenga doron amartani bihi ya mari munade marigi
ani ibudullah wala jendi nki ka ala taala batu ala taala batu ngay na fa yende nkalu ala batu rabbi marigile joti de wa rabbakum ana al marigo wa kuntu nke telefonan shahidan sedeti mben le kantaro tela ima wo woto wato be mbiko naam alaihim ima wato be mbiko je be jango maduntu fan yantu wuce munto fihim itema walamma tawaffaytani kabrintu mu'minna ni kan muta ikan sato la timma sino khola dolu ko muallim karamba ko jang katala kha asatrankiala kana tanala wuli haylati naam akodu mu'minna ni kan muta khanati ite fangama kunta ita kala la keta anta ite fanfan arraqiba to kantar lati alaihim nyulla ila baro tel ba kala mante malo naam wa anta ita kala shahidun ko di tel musedo di ala kulli shay'in ko mu me bela mu me kunya sibaite naam in tu'ajibuhum ni ya hankata ni tati muta ila ya hankatola mo khonyulu itati muta ila ya hankatola fa innahum nyulu me gefen fendi nyul ken ibaduka ila don no miti ese kukito ni ko lafi ala nyame wa in taghfir ni tata yam fala fanan lahum iye no nte mo holuma mun to gonda tito fa innaka iti atala antal azizu etel mun no la bati de al hakim mun be tasira la barol to qala allah non na atala sen dali haja yawmu haja yawmu akobile mulunguti akonni ne mulunguti akoto bile mulunguti yanfa usadiqina tonya fola sina faso to lumenna sidiquhum ala dunya tonya fola lahum jannatun arjanno le bolien tajri al anharu ko nyana no be burla min tahtiha arjanno mu yiru jolu koto anasan kan solo nam khalidina la mu nyugo dor la lulti fiha arjanno kono je abadan abuda bukay nyama abuda to nyama de radiyallahu atalla dinya tale almu ala dinya la anuhum wala batuma atalla dinya tila batuma le mun ka tala atala ho mutayenne waradu ifanan tata dinya anuhu atala la baradu mun dima arjanna dunguto mi o fal no fen ko tala dalika bar arjanna dung min ko mo nya foten al fawr wala mun yeti al azim mun ngabun wala joti fani afola wala fani antana fala dunya al gamarin sininde lillahi mulku samawati nja sede de sam fata wurulo amaro mu ala taala de wal ard anun dugu fata wurulo amaro mu taala taala na ko no fengal de wama anun fengo fen fihinna mun benyu lu fuloto hakilima luto ani hakilima tanalu fen jari nen fen kere nen hakilima abi mu taala de wa huwa atala wo qadirum wala mun no man soti ala kulli shay'in ko mu mebela صدق الله العظيم والله رسول كريم ونحن على ذلك من الشاهدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم احسن عقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا قبل الاخره مرغو متى انت خير كونو الماكلن البان خير كونو simaya jata kende hajige firin kallanke ya dawlo karamu jido anan barko almodi lan en kila manto be ma dingilu anan barka di mi to mbosolo anan barka di no tal mikele muslimi tal mikele luna tal mikele kanula tal mikele kamelati kila khoromo ana barko sabula alkani ke kafir makafuti kila khoromo na barko la wulu bahulu kila na bundun ko na mal almani man hafar kala sawante firnima be ya rabbi katab ben wulu ba sawante ruma katab ben karmo sawante luma nga kero muntara mamuntara alma be dilaman na alfalu mulbe balurun almisi malan kun almunyami le to himenya hamme ko kila kormo ana barko sabula ambe mo on hadge ni nafe ngo fen nabi dina nyafi almu hajara kelam be almu mata go dilam be ma kila kormo na barko sabula kon to filme na be ngulu na alfala kuta mulbe belerin ja ya rabbi man sala to almusabulu mabla lamma kila kormo na barko sabula
ma hero mun tara labulu mam mun tara atala ko belon ma tara man so mun ko belon wanya al hero be lamma ngata ngoni ko jaho mun ma nyine mun ya rabbi man so mun ko belon ma tara al mun tangala ko be ma dunya na ligama kila ko mun barko la nun kabla tara junyu maluma kila ko mo an barko al mun khaju be jarala al mun khaju be jarala al mun tangala al mun kisila al mun tangala al mun mabla lam al mun ko nyon tal mun yiru wala kila ko mo na barko al mun jarbi nyon kanu la ci ko dunya jata ken al madi lamma daba ko madi lamma abdana kala al madi lamma al mun kabla tara junyu maluma mun khaju jarala kila an kila mo ko kila na nabi mo ko mo kila na budun ko ko mo ana sabul ko mo tabino ko mo tabino ko mo so da wol ko mo salikin ko mo sidin ko mo no jawol ko mo lam dalul ko mo khawsul ko mo kutul ko mo na barko sabula ja sino ko mo alfan ma ko mo na barko la karamba tuba la bon suñu malu ko mo na barko la mo sa ko mo ba jami ko mo na barko la bon suñu malu fo dan suñu malu bon suñu malu be ko mo na barko la ma fa lu na bon suñu malu ni be ko mo na barko la be ba kanjali ana bon suñu malu ko mo na barko la mo sa ko mo to na fa ko mo to muslimin ko mo allahumma ya rabbi sallallahu muhammadi Allah rabbi المشي مالا المشي مالا المشي مالا المجات كندي على المجات كندي على المشي مالا المنياميليتو الميملين كلين كلا هو منابركوتو ko nasi la ko ina marge al kana ko bule ko nasi shoni en tahar marge al mo ko dili ma kila ho na barko to dunya kon to filo ko marge al mo kisila ma al mo kisila dunya kon to filo me kisila har kon to filo al mo ndali en mi jano bulbala ibin to mun karana al mo kala fahmu da al mo kala no la al ma sabatu lan son mel to al mo kel barlati ala mi mo mel ato kila ko barko la marge al qur'an qur'an to allahumma salli ala sayyidina muhammadin salatan tunjina bi hamdi jamil ahwali wal afat tahdi lana bi jamil al hajat تذكرنا بها جميع السيئات وترفعنا بها عندك اعلى الدرجات تبلغنا باكثر غايات من الخيرات في الحياه وبعد الممات برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. يا جراس ما نفع